السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. Onfela panupa fi ta'atillahi tahlul haya, timiyamike Mulungu subhanahu wa ta'ala ndikumfunira zabwino mtumiki Muhammadin sallallahu alayhi wasallama akubanja kwake maswahaba kumaso onse amene akusatila sunna kufikira siku la kiyama. Munyengo imene ni nyengo ya kusala kuja kwa Muislamu wina aliyense pokwa ni salamulo la Mulungu subhanahu wa ta'ala pa fi ta'atillahi tahlul hayati khaliti kukambilana zokhuzana ndi fadhailu shahri Ramadhan, kupambana kwa mwezi umenewu, mwezi wa Ramadhani. Ndipo tukugisa nchito buku lija ad-durusu ramadhaniya lil ummati al-muhammadiyya limene lidalembedwa ndi al-allama as-sayyid Muhammad bin Abdullah bin Ali al-Aidrus. Mulungu subhanahu wa ta'ala apindulitse nchito ya oyi umma wa mtumiki Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Mulungu subhanahu wa ta'ala awapatse zabwino pa nchito yabwino midada gwira yosonkanisa ziphunziso za Mulungu subhanahu wa ta'ala ndi mtumiki Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndipo mbuku limeneli tilipa page 12 pamenepo atipatsa hadithi akunena wa an Ka'bi ibn Ajra radiyallahu ta'ala anhu, yani sahaba wa mtumiki Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ka'b ibn Ajra akufotokoza kuti qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam, adayankula mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam kunena kuti ahdhiru al-minbara, mtumiki akwauza maswahaba kuti tandibweretsereni mimbar. Mtumiki sallallahu kuwauza maswahaba mundibweretsereni mimbari ineyo, chifukwa maswahaba amapanga khidma kumpangira mtumiki Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Naam, chikondi chimene maswahaba anali nacho pa mtumiki Muhammad sallallahu sungayerekeze. Akuti fahadharna, ndi Sayyidina Ka'b ibn Ajra kufotokoza mumveka bwino kuti yayi tidabweretsa mimbari kumbweretsera mtumiki Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Watilamula kuti ndibweretsereni mimbari, ndiye tinambweretsera mimbari. Falamma artaga darajatan, ndiye pamene adakwera step yoyamba imodzi mtumiki sallama waikaphazira ke pa step ya mimbari yoyamba, step yoyamba imodzi. Qala, mtumiki adayankhula kuti amin. Mawuna kuti amin amatanthauza kuti Allahumma stajib, o Allah tiyankheni dua yathuyo, o Allah tiyankheni pempho lathulo. Kuliyena kumanena lero lino iyayi mau amene wandibida osamvera zimenezo, mwauze kuti yayi osamvera zimenezo, yayi zimenezo osapanga zimenezo. Mukama welenga Qur'ani tafsir sura Taha nthawi ya Sayyidina Musa alayhi salatu wassalam pamene Mulungu subhanahu wa ta'ala kuyankhula zokhuzana ndi Musa alayhi salatu wassalam, mapeto kwake Mulungu subhanahu wa ta'ala adayankhula kuti qad ujibat da'watukuma, kuti dua yani mene mapempha ayo yayankhidwa. Pamenepo Allah akumwelengera Harun ndi Musa alayhi salatu wassalam kumasa kuti dua ayo ankapanga ni Musa alayhi salam. Chifukwa jani Harun walowa nawo chifukwa china kuti Sayyidina Musa amadaka panga dua ija, ndi Sayyidina Harun alayhi salam ankapanga kuti amin, amavomereza. Kuli anthu ena zimenezo lero lino akufuna kubweretsa fitna pakati pa umma wa mtumiki Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Zimenezi mwina zimachitika chifukwa chosata zilakolako za mitima, kapena mwina kufuna kuchuka kumene, kapena mwina kufuna kuti ayi ndioneke kuti ine ndiwodzindikira. Ambiri aunguwelenga buku limodzi ndikumapanga mwano, ndikumatukana asilamu. Tipewe zimenezo, Mulungu subhanahu wa ta'ala atiteteze. Pakufunika kuti munthu awelenge bwinobwino, aphunzire bwinobwino, ndikumakayankhula. Ndiye mtumiki sallallahu apa kuyankhula kunena kuti chani? Amin, o Allah tiyankheni dua yathu. Falamma artaga ad-darajata athaniya, pamene mtumiki adakwera pa step number 2, masahaba kufotokoza pamene mtumiki sallallahu anakwera pa step number 2, qala amin, adabwereza sumawo omwe achiona kuti amin, o Allah mutiyankhe dua yathu. Falamma artaqa ad-darajata athalitha, pamene mtumiki adakwera pa step number 3 pamimbali paja, qala amin, mtumiki akubwereza mawu omwe achiona kuti amin. Falamma nazal, ndi masahaba kuti sopano panthawi imene mtumiki anatsika kuchoka pa mimbari kuti wamaliza watsika sopano. Qulna, ife tidayankhula kuti ya Rasulullah, o iwe mtumiki wa Allah,
laqad sami'na minka al-yawma shay'an ma kunna nasma'uhu. Lero lino tamva kuchokera kwa ino mtumiki wa Allah chintu chimene sitidachimvepo mbuyo. Mwakwera step yoyamba amin Allah tiyankhe dua yatu, step ya chiwiri amin Allah tiyankhe dua yatu, step ya chitatu amin Allah tiyankhe dua yatu. Zikutanthauza chiyani zimene ziya Rasulullah? Maswahaba akufunsa kufuna kuti mtumiki sallallahu awafoto kwa zere bwino. Naam, qala ndikuti mtumiki adayankhula kunena kuti inna Jibrila alayhi salamu aradali, nditudi Jibril mtendere ni madaliso zikhale pa iye anabwera kwa ine faqal. Ndi Jibril adayankhula kunena kuti ba'uda man adraka ramadana, aikidwe kutali munthu amene waipeza Ramadhani, munthu amene iyeyo wafika mwezi wa Ramadhani, falam yughfaru lahu, koma sadakhululukiridwe chifukwa cha makhalidwe yake wonyasa. Dua imene Jibril alayhi salam akupanga. Ba'uda aikidwe kutali, achosedwe ndi atalikitsidwe, ndi chisoni cha Allah atalikitsidwe ndi mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam wina aliyense amene mwezi wa Ramadhani wamfika koma sadakhululukiridwe. Kusakhululukiridwa kwa chifukwa cho suul adab, kusowa chikhalidwe, kusowa mwambo, kusowa adab, kusowa ulemu, kusowa kumlemekeza Allah subhanahu wa ta'ala ndi mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam, amene atalikitsidwa ndi chisoni cha Allah. Ndiye kuti mtumiki sallallahu alaihi wasallam atamva dua imene kuchoka kwa Jibril alayhi salatu wassalam, iya kuti qultu amin, inandida yanka kunena kuti Allahumma stajib, o Allah landilani dua imene iyi. Ena mafusa kuti zomapanga dua ena ndikumapanga amin zikuchokera kuti musayambise mafitna zimzopanda pake. Nthawi imene mukumachedwa ndikumana mizano nkhani zimene zimukanakhala kuti mwatenga subha ndikumapanga subhanallah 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 mukanapindula. Mwezi wa Ramadhani ndi mwezi wena kuti munthu azindikire kunena kuti yani nthawi yokolola yafika, nthawi ya mwana alilenjicha ndi imeneyi, nthawi ya kunsika kwalowa chikwirikiti munthu kungopereka kakang'ono malipiro pwi, nthawi ija yafika. Ibada imene munthu amapanga malipiro yake Mulungu amalipira mongokhutula. Yani ibada ya sunna imene munthu amapanga mwezi umene Allah amangokhutula. Kungotembenuza milomo yanu yokunena subhanallah, malipiro ochuluka. Kukhala ndi family yanu ndikumapanga madhikiri nyumba, malipiro ochuluka. Kukhala ndikumamfunira zabwino mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam, malipiro ochuluka. Ndiye yani zonse zimene Allah wakhutula mmene mu chisondi chonse chimene Allah wabweresachi, iwe osapanga kugenda kali konse kabwino kusonyeza kuti Allah akukhululukire. Iweyo utalikitsidwa ndi chisondi cha Allah. Ndiye mtumiki atanena kuti amin Allahumma stajib. Falamma tagaitu thaniya, tumika kutikena kupimene ninakwera pa step number 2, qala Jibril anapanga dua kunena kuti ba'uda man dhukirta indahu, atalikitsidwa ndi chisoni cha Allah, atalikitsidwa ndi mtendere wa Allah wina aliyense amene umati dzina lako iwe mtumiki sallallahu alaihi wasallam likatchulidwa pa iyeyo, falam yusalli alayka, sakufunira zabwino. Dzina la mtumiki sallallahu alaihi wasallam likatchulidwa, tanena kuti sallallahu alaihi wasallam, musazimane musazichose muzabwino zimene Allah wakubweretserani. Chuka kulowesani kujanna siku la kiyama simu kuchizindikira. Tayirisani mitima yatachusani zonyasazo, zokangana ndi asilamu anzanu, zonyoza asilamu anzanu, kumatukana asilamu anzanu. Tachusani zimenezo zisakhalemo mu mtima mwanumu. Isilamu ina aliyense mukamuona muziyembekeza, muziganizira kuti amene ndiwo pambana kuposa ine. Ndi chipembedzo chimenecho kuzichepetsa. Ndi apa dua ikunene ndo kuti aliyense amene amati mtumiki akatchulidwa, dzina lake likatchulidwa, iye osamfunira zabwino mtumiki sallallahu kapena akaona anthu akumfunira zabwino mtumiki sallallahu, ndiye mumtima mwakemo ndikumazaza ndi mkwiyo, kumazaza ndi mawu onyasa, kumayankhula zinthu zosakhala bwino, amene muntalikise ku chisoni cha Mulungu subhanahu wa ta'ala. Ndiye mtumiki anayankhula kuti amin Allahumma stajib, o Allah muyankhe dua imeneyo. Falamma ardagaitu, kaina kupamena ndidakwera ile thalitha kupita pa step number 3 gal pamene Jibril anayankhula kuti ba'uda man adraka abawaihi, atalikitsidwe munthu amene wapeza makolo ake awiri, makolo akeo wawapeza ukalamba. Adraka abawaihi alkibaru, makolo akeo wawapeza ukalamba au ahadahuma, kapena mmodzi wa makolo awiri weyeyo wampeza kwa mahali ukalamba, mai yako kandi bambu wako akalamba ukuwaona.
falam yudkhilahu aljannata kuma sana gwire nchidi yoti kamulowese ku janna kuwapangiriza bino makolo amene atalikitsidwa ndi chisomo cha Mulungu subhanahu wa ta'ala qult tumika kuli nende pamene po ndayankhula kuti chani amin o Allah muyankhe dua imeneyo mene mukayangana mahadithi imeneyo yani tikuphunzira kuti ayi anthu ena kumapanga dua wina kumana kuti amin palibe pocholakwika pamenepo palibe cholakwika hadithi imeneyi رواه ابن حبان ادايلا ndani imam ibn Hibban fi sahihi mbukulao akutinu wayudkhilahu aljanna mawana yudkhilahu aljanna kutantuza kuti jani ya'malu ma'ahuma amalan kugwira nchito pamodzi ndi makolo awiri yudkhiluhu yadkhulu bisababihi aljanna nchito imene chifukwa nchito imene angakalowe ku janna ndiye mukapeza makolo anu awiri talimbikirani kuwapangira zabwino Mulungu subhanahu wa ta'ala atidalitse Mulungu subhanahu wa ta'ala azitiyanjanitsa ngati muli ndi funso ndemanga tafunsani mafunso azayankhidwa ndipo ndemanga zanu zizagwiritsidwa ntchito tikutero pano pa fi taati llahi tahlul hayah jazakumullahu khair wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh